because it's, what we're going to do this afternoon is related to what we did this morning, right? Remember what we did was, first of all, we covered what are the different types of creativity, right? We focused mostly four, being original, flexible, fluent, and elaborative. Okay, how are you going to use this in the classroom? Okay, so we also looked at how you define creative teaching, teaching creativity, at the same time increasing students' creativity. So we call it teaching creativity and teaching creativity. Okay. So when we found that we can look at creative teaching in terms of four components. In terms of, first of all, the thinking processes of the lecturer is very creative, thinking of new ways to teach a lesson. A creative lecturer is never use the same code method. So the thinking process. So if you want to look at, you want to be creative yourself, you can improve your thinking processes. Like just now we did, remember one creative activity, to come up with new ideas. So you can yourself come up with original ideas, many ideas, different ideas, and elaborative ideas. So we will start this in the morning. Okay, and then we also look at, when we talk about creative teaching, we can also look at the teacher himself, his personality, risk taker, adventurous, trying to find new methods. So that's personality. Then we look at the product. Product meaning the lecturer himself tries to come up with new resources to teach a certain topic. Let's say I want to teach a topic. So my audio visual aid is very creative. The student themselves haven't seen this before. Something like that. Then the other thing is the press. You create a culture. Remember, I think your friend was here. She talked about culture. Every lecturer create their own culture in the classroom. Some lecturers are very strict. Never smile, you know. And then what I say, you listen. You don't give me your ideas. I don't want to know your ideas. Some lecturers. But the other type of lecturers very friendly, open-minded. Okay? And they create a culture whereby the student don't stick to the textbook all the time. The textbook they can learn on their own. They come to class to discuss how to solve problems, how to apply what they learn. So it's a different culture really. And then the lecturer is open-minded. His personality is open-minded. Okay? Listen to everybody's ideas and discuss the pros and cons and how to apply, how not to apply, what is the problem, how to improve, that kind of culture. And then the headmaster also very important. In any school, headmaster very important. Principal. Allow the teacher to be adventurous, try whatever. Okay? So we look at creative teaching under the 4 P's. Remember the 4 P's. Process, we looked at that. Process, person, the press, and as well as the product. Okay, we covered this all in the morning already, very detailed examples and so on. Okay, today, a little bit more before Janisa take over, I'm going to find out, remember I promised you that I'm going to give you a chance to find out how creative you are. Okay, how creative are you? Today we are going to find out. So the questionnaire is given to you already. Have you got the questionnaire called Katina Torrance Creative Perception Inventory? This one. Title something about myself. Do you have that one? Something about myself? You have. Okay. So you notice that there are two parts in the questionnaire. Okay. So that questionnaire actually measures your creativity, your perception of yourself as creative. In other words, it looks at your creative person. Are you adventurous? Are you risk-taking person? This one will measure. Of course, you're going to discover yourself. Okay? Now, there are 2 sets. The first one is called something about myself, right? How many items are there? Under something about myself. You see, got 50, right? 50 items, right? Okay. So you're supposed to write in the space provided. There's a space there. A, it means, if you write A and the space means you agree. It describes yourself. The statement, if it describes yourself, you put an A. If it does not describe yourself, you put B. Okay, let's say for example,
The first statement, I do not have a copy with me. Is that extra? Okay. The first one, let's look at the first one. It says here, the first one, titled something about myself. It says, when I think of an idea I like adding to it to make it more interesting. So is it describing yourself? If it is describing yourself, you put A at the space here. If it doesn't, you put B. Okay, very simple. So you can do very fast one. So how many are there? 50 items. Probably you take about 10 minutes. Then you look at the other part, the second page, third page 3 here. The title is, what kind of person are you? Okay. This one is given, it's a different way of answering. It asks you to choose between the two. Okay, let's look at number 51. Number 51. Are you all looking at 51? Okay, can you see got 2 A and B there? Okay, which one describes you more? Which one describes you more? Okay. Do you, A, likes to work alone? Do you like to work alone? Or prefers to work in a group? Okay, which one is your character, describing you? Which one? If A describes you more compared to B, you put A. If B describes you more than A, then put B. Okay? So sometimes both does not describe you, but you're forced to choose one. You know what I mean? Sometimes both A and B don't describe you, but you have to choose one. Which one will describe you? Sometimes both also describe you, but which one describes you more? Okay? So the principle is which one describes you more. Okay? So try to answer this, then you can score yourself. Okay? This one also got 50 items. So altogether 100, but usually students take what? 12 minutes, 10 minutes. Yeah? So try and see. Within 10 minutes, you can do anything.
finishing? Let me know when you're finished so that we can do just to find out one way of testing your creative personality. So you can score yourself. Okay, so let's look at how did you do or your perception of yourself as creative. Yeah. Now this instrument is called KTCPI or Catena Torrance Creative Perception Inventory that measures a person's creative personality. Okay, now you will discover about yourself. The first one is titled Something About Myself, right? Okay. Now, how to score that one? It's very easy. Okay, first of all, what does it measure? This 1 to 50 measures your perception of yourself as either creative or not, based on your own accomplishment previously. Like for example, previously you may have won an award for some creative activity like stage show or creating a new product. You know, you won some kind of awards. So that is a very good indicator of how creative you are because you won awards before. Okay. So how to score it? You can see here all items. There are 50 items, right? All items receive 1 point for A. If you give an A response, you get 1 point, except for item number 3, item number 5, 6, 7, 8, 29, and 39. Okay? Will receive 1 point for the B response. So can you score yourself? Others, A is 1 point. For 3, 5, 6, 7, 8, 29, and 39, B, you get 1 point. Okay, try and score yourself. Only items 3, 5, 6, 7, 8, 29, and 39. B is 1 point.
For the others, A is 1 point. Okay. Okay. How many of total up your points? Total up, yeah. How many of you got more than 32 points? 32 points and above. 32 points and above. Okay, you are creative. According to research, those who got more than 32 points, okay, consider yourself as being creative. At this time, it's true because of your accomplishment. Yeah, 32 points and above. Yeah. So you have high creative perception of yourself as creative. And this is a US standard instrument. Yeah? It's a very validated instrument. And something about myself is a very high validity instrument. Okay? It has been used in other research as well. Hundreds of other research. So the cutoff point is 32. Okay? So this is 3 or 4 of you are potential creative teachers. Okay. Now, under SAM, we call it SAM, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6 sub-factors. Sub-factors, we call it. Yeah. That means the first sub-factor is called environmental sensitivity. That means how sensitive are you with things around you, happening around you. Some people are not sensitive. People ask you, did you know about this? No. Do you know about this problem? No. They're not sensitive to things going on. But creative people are very sensitive. Even nothing happens also, they're very sensitive. They know nothing is happening. Okay? So, you want to find out whether you're environmentally sensitive, you do like this. Add all the A points for item 18, 27, 28, 33, 37, 40. If you give A for all this, then you are high on environmental sensitivity. Okay, I read that. 18A, 27A, 1 point, 28A, 1 point, 33A, 1 point, 37A, 1 point, 40A, 1 point. Total must be, if you are good, 1, 2, 3, 4, 5, 6 points. How many of you got 6 upon 6? Okay, you must get 6. You got 6 upon 6? Fine. Anybody got more than 4, you're good. You're very sensitive to the environment. And why? Because you're open to ideas of others, relate ideas to what can be touched and interested. You're very highly human. You got 5. Yes. So this means that you are highly sensitive to the environment. Next one, initiative. Are you a very high initiative teacher and lecturer? Okay. If you 12A, 1 point, 12A, 1 point, 16A, 1 point, 21A, 1 point, 41A, 1 point, 47A, 1 point, 49A, 1 point. Any more than 4? I repeat, 12A, 16A, 21A, 41A, 47A, 49A. No points? So if you get more than 4, you are high on initiative. That means nobody need to tell you anything. You do yourself. Very initiative teacher or lecturer. High initiative. Okay, next one. Self-strength. Self-strength means
you are very resourceful. If you cannot find something to teach, which you really need it, no worries. You can find and use something else. Very resourceful, you know, anything you don't have, never mind. I can use something else to teach, no problem. No classroom, no problem. I take my student to the under the tree. I can teach. Willing to take risk. Willing to take risk, desire to excel, organization ability. Remember your study on organization? You can use this instrument, for organization. So, let's see. Mark yourself, 2A, 1 point, 10A, 13A, 14A, 20A, 22A, 24A, 32A, 46A, and 48A. Altogether, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anybody got 10 upon 10? Very resourceful. Anybody more than 7 is considered good. More than 7. Okay, it's good. Let's move on to intellectuality. What do you mean by intellectuality? This type of lecturer, they like to do all the challenging tasks. If it's not challenging, very boring for this lecturer. Because everything must be challenging one. Otherwise, very boring. So he gives challenging tasks to students also. Okay? Mark yourself. 1A, 3A, 4A, 9A, 19A, 25A, 34, 34A, 36A, 43A, and 45A. 45A. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anything more than 7? Anybody got more than 7? 7, yeah? You are highly intellectual people. High intellectual. You like challenging tasks. Okay, next one. Are you very individual person or not? That means what? You don't like to follow other people. You are on your own. I can handle my own. You know what I mean? Highly individualistic, like to work alone. You start yourself. You don't have to depend on other people. Okay, ready to mark? 5A, 26A, 35A, 38A, 39A, 44A. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anybody got more than 4 points? She is highly creative. Somebody must study her. Somebody. So July has got very clear a lecture here, right? Very good. Okay. You also, right? 4? Yeah, you are really good there. You are very highly intellectual. Intellectual, sorry. Okay. We have finished this one, right? Now let's go on to artistry. Artistry meaning they whatever they do, always got something very creative and artistic. They don't do like just a chair. They will do some kind of design on it. But they don't just teach. They will get a T-shirt with all the whatever that's relevant to the teaching. Okay, I read because you cannot see here. 6A, 7A, 8A, 23A, 31A. How many of you got more than 3 points? You're very artistic in your teaching. Okay, let's move on to the next one. Next one, what kind of person are you? This one is about your personality. What do you think about your own personality? Do you think you are high risk taker, self-confident, and blah blah blah? Okay, overall score. Let's look at overall score. This one very easy to score. Give 1 point for every time you shake A, you get 1 point. So count all the A's.
Very easy to score. This one, every time you mark A, you get 1 point. So you count all your A. B, no point. Just count the A's. A only. How many points? Count how many A's you have. Each A 1 point. Okay. How many of you got more than 22 points? Wow, you think you yourself know you are creative. You yourself know that you have creative personality. I see. That your test shows that. Okay, next one. This one also has 5 sub-factors. We call it factors. 5 factors. The first one is called what? Acceptance of authority. Yeah. Okay. This one I read. Mark. If you mark 62B, you get 1 mark. 62B, B, 1 mark. 65B, 1 mark. 75B, 1 mark. B, A no mark, B no mark. 75B, 1 mark. 80B, 1 mark. 82B, 1 mark. 97B, 1 mark. 99B, 1 mark. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 items. How many of you got more than 5? How many of you got more than 5? You got 4. Nobody got 3. Okay? Now I'll tell you a secret. You should not get more than 5. On this factor, you must get less than 5. Then only you are creative. Okay? If you get more than 5, you are not very creative because you are very obedient. You know? You are very courteous. Courteous. You know? You sacrifice your ideas for other people's ideas. You know what I mean? That's a non-creative person. So you should get very low marks. Okay? Because you should not be accepting of authority. A creative person never accepts authority. Okay, so very good. All of you didn't pass. Okay, next one. Self-confidence. Are you ready? I read 53A, 1 point. 53, A, 1 point. 63B, 1 point. 66B, 1 point. 71B, 1 point. 76B, 84A, 86B, 87A, 89B, 92A, 96B, 98B. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay? How many got 7 points and above? You got 7 points and above? No. Anyone got more than 7 points? 6 points. Okay. So that means on this factor of self-confidence, you need to improve your self-confidence about your ability. Okay. Next one. Inquisitiveness. You know what's inquisitiveness? Always asking questions. Yeah? Very creative people always, why like that? Why like this? Why like this? Yeah? Inquisitive people. Okay, I give you the points. 59B. 67B. 70A. 81A. 85A. 93B. Okay? Anyone got more than 4 points? More than 4 points?
If you get more than 4 points, you are the inquisitive type, which is very important for a creative teacher. Very next one, awareness of others. Same like environmental sensitivity. Popular, well-liked, you like to work in groups. This also you should get high. Because group intelligence. Okay, I give you 51B, 55B, 56B, 57B, 58B, 59B, 73A, 74B, 78B, 79B. Sorry, this one I said 78B, 91B, 91B, 95B. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 items. Okay, how many got more than 8 points? Anyone more than 8 points? No? Okay, I think all of you not doing too well on this one. Next one, the last one, disciplined imagination. Okay? Under disciplined imagination, meaning you are always energetic in your thinking, always thinking of new things. You are very persistent. If you cannot get the answer, you will not stop until you get the answer. Okay? Very thorough. You don't do halfway and stop. You're very thorough. You look at every angle. Every angle you look at it. Very thorough. And then very hardworking. Very hardworking. And you're never bored. Always passionate. Very passionate about things. If you like cars, you are very passionate about cars. In your room, everywhere got cars. Okay? Very passionate about something. And like to always try difficult tasks. Simple tasks, very boring. Okay? So this is disciplined imagination. Okay, I give you the points. 52A, 54A, 61A, 64A, 72A, 77A, 83A, 90A, 94A. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 items. How many of you got more than 5? So you're very energetic. Now you've got disciplined imagination. Okay? So this is the personality aspect of creative lecturer. So you know what I'm saying? The person aspect. So remember, the creative lecturer always have this kind of inquisitiveness, disciplined imagination, and then self-confidence, and also what kind of person. Most of this initiative, intellectuality, according to research. So if you know, like for example, you find that your self-confidence is a bit low, you can work on it. Improve your self-confidence. You know what I'm saying? That's what the purpose of this test. Right? Okay, so let's now go on to our findings from Thailand. Okay, so Dr. Chanisa will continue. Real life examples of our own creative lecturers in Thailand. Okay, so we're going to see how our own creative lecturers teach creatively. Thank you, Dr. Nanda ค่ะก็ขอพูดเป็นภาษาไทยนะคะเป็นสัญญาณภาษาไทยแล้วก็อาจจะมีแฮนด์เอาท์เป็นสไลด์ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะในส่วนที่จะนำเสนอนี้ก็จะเป็นของที่เราได้ทำวิจัยเมื่อ2 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วที่เก็บข้อมูลในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ที่ University of Malaya แล้วก็ที่อังกฤษอีกที่หนึ่งนะคะก็สิ่งที่ทำใน methodology เนี่ยก็คือให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาเขาเป็น higher education ก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเสนอชื่ออาจารย์ที่เขาเห็นว่าเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้ก็คือของประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยได้มา4 คณะก็จะเป็นทางด้านของscience 2 คณะแล้วก็ที่ทาง arts เนี่ย2 คณะนะคะก็คือด้านภาษาอังกฤษ educational psychology chemistry แล้วก็ biology อันนี้คือหลังจากที่นิสิตนั
นักศึกษาได้เสนอชื่อมาแล้วนะคะก็ได้อาจารย์ที่เป็นผู้ที่ได้รับเลือกให้ว่ามีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยสี่ท่านแล้วสิ่งที่เราทำต่อก็คือตามไปสังเกตชั้นเรียนแล้วก็สัมภาษณ์แล้วก็จะมีขอนิสิตที่เรียนในวิชาของอาจารย์ท่านนั้นเนี่ยมาเป็นโฟกัสกลุ่มแล้วก็พูดคุยด้วยว่าอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าอาจารย์คนนี้ teach creatively แล้วก็ teaching for creativity ที่มี2 อย่างที่ดร.นันดาพูดถึงนะคะก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอันแรกสุดเนี่ยเราก็เจออันนี้อาจารย์ของเราเองที่คณะครุศาสตร์นะคะ teaching creatively ในส่วนของ process ก็คือการที่สนับสนุนให้มีความคิดสร้างสรรค์หรือ teach สอนอย่างสร้างสรรค์เนี่ยนะคะcreative technique ที่เราเจอว่าอาจารย์ได้ใช้ก็คือมีอันนึงที่น่าสนใจเรียกว่า forced relationship คือสิ่งที่ใช้ metaphorical thinking of to generate ideas ก็คือ2 สิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยแต่เอามาสอนให้คิดต่อยอดว่าทำยังไงมันจะมาเชื่อมโยงกันได้อธิบายมาซิก็สนับสนุนให้การเรียนการสอนเนี่ยนิสิตนักศึกษาได้คิดต่อยอดนะคะสิ่งที่อาจารย์ท่านนี้ทำก็คือเอาหัวหอมมาในวิชาของการสอนภาษาอังกฤษนะคะหัวหอมจริงๆเลยคือในสไลด์เนี่ยเป็นหัวหอมแล้วอาจารย์ก็เอาหัวหอมมาวันนั้นรู้สึกจะเป็นวันวาเลนไทน์อาจารย์ก็เอาหัวหอมมาแล้วก็มาพูดถึงคิดว่าอะไรหัวหอมเป็นเรื่องอะไรคะหัวใจใช่หัวใจแทนอะไรความรักให้นิสิตเปรียบเทียบหัวหอมกับความรักแล้วพอดีว่าเข้าเรื่องของมีกลอนอยู่บทหนึ่งของต่างประเทศเป็นของภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องหัวหอมกับความรักเราคิดเร็วๆเกี่ยวอะไรกันหัวหอมกับความรักก็คือหัวหอมทำให้เป็นคนเสียตาใช่ไหมครับเสียตาเขาบอกใช่ไหมถูกต้องใช่หัวหอมทำให้คนเสียตาแต่เขาก็ไม่ได้เอามาขยำกันนะเขาก็มาดูแล้วก็ให้คิดต่อว่าหัวหอมทำปฏิกิริยาอะไรกับเราบ้างในชีวิตของคนเราเด็กก็โหฮือฮาตื่นเต้นบางคนรู้สึกว่าอกหักรักขมอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่า bitter แบบขมมันแบบไม่อร่อยไม่สวีทแต่บางคนบอกชอบหัวหอมมันต้มแล้วหวานก็บอกว่ากลายเป็นว่ารักเปรียบเทียบกับหัวหอมเป็นในเชิงบวกทั้งที่เป็นสิ่ง two things that totally different แต่ว่าคน interpret เนี่ยก็กลับ interpret กันในมุมของแต่ละคนเองก็ทำให้ต่างคนต่างได้คิดอย่างสร้างสรรค์ด้วยนะคะ two things represent เราก็เรียกว่า forced relationship หรือว่าเป็น metaphorical thinking นะคะนี่จะเห็นหน้าคนนี้ก็จะกำลังแบบคือคิดตามเอาหัวหอมมาแล้วก็คิดคือไม่ได้ว่าผ่านไปเฉยๆเอามาแล้วก็เอามานั่งคุยกันในกลุ่มด้วยทำเป็น small group ด้วยนะคะแล้วก็เอามาคุยกันว่าแต่ละคนมีประสบการณ์กับความรักและหัวหอมยังไงในบรรยากาศของห้องเรียนนี่ก็สนุกสนานนะแต่อาจารย์เนี่ยจะเห็นได้ว่าคาแรคเตอร์ของอาจารย์ก็เป็นอย่างที่ดร.นันดาได้พูดหลายๆอย่างคือ energetic มากไม่มีการนั่งเดินรอบเป็นไงชอบไหมดีไหมสนุกไหมอันนี้หัวหอมเอาทรงตอนอย่างนั่งอย่างนิ่งเฉยจะเป็นลักษณะแบบนี้ตลอดของการจัดการเรียนการสอนนะคะนี่คือสิ่งที่เราเห็นอันนี้คือการสัมภาษณ์ของอาจารย์จะบอกว่า I think this created an opportunity to think they knew audience and love but not both together อันนี้จากคำสัมภาษณ์ของอาจารย์นะคะในอีกส่วนหนึ่งที่เราพูดถึง product ก็คือสิ่งที่ใช้สอนเนี่ยมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่เราวิเคราะห์ออกมานะคะก็เจอว่า product ที่โชว์ originality ที่ดร.นานาพูดถึง originality ก็คือไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนนะคะ uncommon keyword คือ uncommon innovative strategies นะคะที่คนอื่นๆไม่ใช้แบบนี้คือไม่ใช่เป็น typical ว่าถ้าสอน poem จะต้องเป็นให้อ่านเอาไปยืนอ่านหน้าชั้นไม่ใช่สอนศิลปะสอนวาดรูปต้องวาดอย่างเดียวแล้วก็วาดตาม
ครูหรือว่าสิ่งเดียวกันทุกคนวางแบบไว้ตรงกลางมาทำแต่ว่า originality สอนให้ในการเรียนการสอนเนี่ยหมายถึงว่าใช้อย่างอื่นที่คนไม่ได้คาดคิดนะคะอย่างเมื่อเช้าถ้าอาจารย์ไม่ทันเมื่อเช้าที่ดร.นันดาพูดถึงว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เป็น statistic คือเขาจะใช้วิธีว่ารู้ได้ยังไงว่าไม่ original ก็คือไอ้แบบสอบพอจะมีเมื่อเช้าไหมคะเป็นแบบเทสก็เป็นแค่แผ่นเป็นเส้นๆแล้วก็ให้คนเอาไปเขียนต่อให้ไปต่อยอดเนี่ยแล้วเขาก็ตามไปศึกษาจนกระทั่งรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเขียนออกมาแบบไหนเช่นถ้ามี2 เส้นคนส่วนใหญ่จะเขียนเป็นรูปบ้านรูปต้นไม้แล้วเขาบอกว่าถ้าเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำกว่าเท่าไหร่นะ1นะต่ำกว่า1คือ extremely original แต่ว่าไม่มีใครเหมือนคิดออกมาอย่างอื่นที่จำได้มีอะไรบ้างที่ได้3 คะแนนมันจะมีคีย์เวิร์ดของคำที่เขาให้มาใช่ไหมคะใช่เขาจะมีคีย์เวิร์ดว่าถ้าสมมติไม่อยู่ในกลุ่มคำแบบนี้ก็จะเราดูอีกกลุ่มหนึ่งถ้ามันอยู่ในกลุ่มก็ได้ถ้าเช่นขีดถ้าเช่นขีดแล้วออกมาเป็นรูปเห็ดอย่างเงี้ยได้3 คะแนนแต่ถ้าให้รูปบ้านได้1 คะแนนไม่ได้คะแนนเลยเพราะว่าใครๆก็ว่ารูปบ้านนั่นคือ originality นะคะสิ่งที่เราเจอก็คือมีเดียหรือสื่อการสอนที่ครูใช้ที่อาจารย์ท่านใช้นะคะที่ keep students thinking in different ways อันที่น่าสนใจที่เอามาให้มันดูตัวอย่างก็คือเป็น crossword ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเพราะว่า crossword นี่คือ quiz คือออกข้อสอบเป็น crossword ในวิชาไบโอคือวิชาชีวะเราสอนเรื่องสัตว์สัตว์ต่อมอะไรสัตว์ที่อยู่ในทะเลนะคะพวกปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยแมงกะพรุนก็ออกพวกนี้เป็นนี้หมดเลยแล้วไปถามว่าทำไมอาจารย์ถึงออกเป็นแบบนี้เขาบอกว่าเพราะว่านิสิตจำเป็นจะต้องจำคำศัพท์ได้เพราะฉะนั้นต้อง exact ต้องมีอะไรที่ต้อง exact ต่อ exact crossword แล้วก็คีย์ต่างๆอาจารย์ก็แต่งเองหมดเลยทั้ง across ทั้งนี่หมดเลย horizon vertical นะคะนั่นหมดเลยส่วนอีกอันนึงจะเป็นอันนี้ต้องดูคู่กันไปนะอันนี้จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษสอนเรื่อง paraphrase ที่เป็นประโยควนเนี่ยอาจารย์จะให้มาแล้วอาจารย์ก็จะพับไม่ให้เห็นว่าคนอื่นเขียนอะไรนะคะแต่เป็นเรียกว่าอะไรนะเป็นช่องแล้วเขาก็จะแบ่งเป็น station ในรูปนี้นะคะในรูปนี้เด็กๆก็กระจายกันออกเป็น station เพื่อที่จะไปเขียนตามนี้ในประโยคเดียวกันแต่เขียนโดย paraphrase แล้วพอเขียนเสร็จก็ให้พับเพื่อจะได้ไม่เห็นของเพื่อนนะคะพอเขียนเสร็จก็จะให้หยิบเมนทอสเป็นคนละอันมีต้องจำด้วยนะว่าเป็นเมนทอสไม่ใช่แคนดี้ทั่วไปนะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเมนทอสเนี่ยทุกคนก็จะหยิบนะบางไอ้นี่เป็นเมนทอสบางอันเป็นคลิปแบบเป็นคลิปสีนะคะสิ่งที่อาจารย์ทำก็คืออันนี้คือ product ของ teaching ของอาจารย์นะคะก็เด็กได้ฝึกเขียนนะคะ2 surprise ตลอดเวลาเพราะอาจารย์ได้บอกว่าแล้วมันคืออะไรที่เขาหยิบไปตาม station ปรากฏว่ามาเฉลยตอนหลังว่าเมนทอสแต่ละอันเนี่ยเวลาแกะออกมามันเป็นคนละสีแล้วมัน random มากมันสุ่มมากไม่มีใครรู้ว่าสีอะไรแต่สิ่งที่อาจารย์ทำก็คือตอนสุดท้ายจะประกาศว่าใครเอาเมนทอสสีชมพูไปได้3 คะแนนใครเอาเมนทอสสีเหลืองไปได้แค่1ใครเมนทอสสีเขียวมีผมมีนะสมมติสีเขียวเนี่ยได้แค่2อะไรอย่างเงี้ยนะคะคลิปก็เหมือนกันคลิปสีแล้วจะบอกว่าถ้าเป็นคลิปในอีกสเตชันหนึ่งคลิปได้กี่คะแนนถ้าสีเขียวได้กี่คะแนนสีแดงได้กี่คะแนนสีฟ้าได้กี่คะแนนนะคะอันนี้ก็คือการสร้างสรรค์ที่ทำให้นิสิตตื่นเต้นอยู่กับงานตลอดอันที่1อันนี้จริงๆมันก็ตื่นเต้นด้วยตัวของมันเองแล้วนะมันต้องไปวิ่งเขียนนะแต่มันตื่นเต้นเข้าไปอีกตอนที่มันมี reward ตอนท้ายซึ่ง unexpected อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้การ์ตูนเข้ามาประกอบในการสอนนะคะมาถามว่าทำไมอาจารย์ถึงใช้การ์ตูนเขาบอกว่าบางอย่างท็อปิกที่มัน serious แล้วเราใช้การ์ตูนเข้าไปเนี่ยมันทำให้มันซอฟต์ลงทำให้เด็กๆรู้สึกว่ามันก็
มันไม่ได้แบบเหมือนถูกจู่โจมว่าอย่าลอกนะอันนี้สอนเรื่อง plagiarism การลอกงานนะแต่เอามาทำเป็นการ์ตูนซะนะคะ What do you mean all my facts are wrong I copy everything straight off the internet จะผิดได้ไง I copy everything มันเราไม่ได้นะเนี่ยก็คือทำให้มันสอบลงเด็กก็จะรู้สึกว่ารับได้มากขึ้นนะคะรู้สึกกระตือรือร้นมากขึ้นอันที่3 teaching creatively ในส่วนของ person ก็คือส่วนที่เราได้ข้อมูลโดยตรงจากคุณลักษณะของอาจารย์ผู้สอนเองว่าเราเห็นอะไรในตัวของพวกเขารวมทั้งในข้อมูลที่เราได้จากโฟกัสกรุ๊ปก็คือมีนิสิตนักศึกษาเป็นคนบอกว่าอาจารย์เป็นอย่างนั้นอาจารย์เป็นอย่างนี้นะคะในรูปนี้จะให้ดูว่าอาจารย์เขียนมุมมองของตัวเองตัวอาจารย์เนี่ยบอกว่า I bring media to class and I'm my students media ว่า always bring media to class จะไม่เข้าไปโดยไม่มีสื่อการสอนจะต้องมีมีเดียเสมอแล้วอาจารย์มองตัวเองกับเด็กเนี่ยเขาจะมอง you and me แล้วก็เป็น interactive จะไม่มี I and you and I order you แต่จะเป็นลักษณะของ interactive ตัวเขาเป็นสื่อกลางของความรู้นะคะแล้วก็สิ่งที่เราเจอหลายๆอย่างก็ตรงกับเทรดที่ดร.นันนาพูดถึงในส่วนของ person เช่น inquisitive and risk taking กล้าเสี่ยง unique personality นะคะ intrinsically motivated คือจากภายในนะคะ very active move around ไม่มีการบอกแล้วไม่มีการนั่งเดินตลอด active ถามสอบถามพูดคุยนะคะสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ friendly rapport คือการติดต่อระหว่างครูกับผู้เรียนเนี่ยเกิดเป็นปกติมากเป็น natural มากเธอเป็นยังไงมานั่งนี่ซิมาคุยหน่อยอะไรคือเป็นลักษณะของการเหมือนเพื่อนแต่ก็ไม่ใช่ว่าเพื่อนจนขนาดนักศึกษาเขาไม่เคารพนะคะก็เป็นเพื่อนที่แบบคุยได้แต่ว่ายังเคารพอยู่นะคะ willing to try new ideas นะคะ keep up close and friendly interactions they have with the students นะคะแล้วก็จะสังเกตหลายคลาสเนี่ยทุกคลาสก็จะเห็นว่าอาจารย์ค่อนข้างเป็นในเชิงบวกแล้วก็ค่อนข้างสนิทกับนักเรียนนะคะอันนี้เป็นอาจารย์อีกคนหนึ่งที่มองตัวเองนะคะอาจารย์ท่านนี้สอนเคมี I look for feedback I demonstrate I adjust teaching to fit my students always update my knowledge and teaching styles สิ่งที่เราตื่นเต้นกับการสัมภาษณ์ซึ่งดูเหมือนธรรมดาแต่ว่าอาจารย์พูดในมุมอื่นของ creative ก็คือกลับเป็นพูดถึงการ preparation for class นะคะเขาบอกว่าเขาจะ prepare ตลอด prepare materials update teaching style ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของจริงนอกจากเป็น creative ก็เป็น effective instructor ด้วยนะคะในส่วนนี้ที่เขามองเขาให้ความสำคัญกับการ sit in the front row คลาสของอาจารย์ท่านนี้เป็นเลคเชอร์ฮอลล์ใหญ่มากประมาณ200 คนแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์ทำก็คือพยายามจะ encourage ให้ everybody sit in front row นะคะแต่คือให้มาเนี่ยตอนแรกเขาบอกว่าให้มานั่งแล้วก็จะให้คะแนนโบนัสเพิ่มตอนหลังไม่ค่อยเวิร์กเพราะว่าเนี่ยก็จะมีการละเล่นก็คือเอามีตัวอะไรนะโมเลกุลเป็นโมเดลโยนใหม่ใครรับได้ออกมา demonstrate ออกมาแสดงวิธีทำแล้วก็จะได้รางวัลเพราะฉะนั้น front row ก็จะต้องเป็น front row แต่ว่าเขาไม่ได้แค่นั้นเขาไปเรียก back row ด้วยคือเรียกจากเลขที่จะไปนั่งอยู่ตรงไหนก็ตามคุณมีสิทธิ์ที่จะโดนเรียกออกมานะคะก็ไปเรียก back row ไล่ลงมาคือ random ทั้ง big class ทั้งที่เขาบอกว่าไอ้ตัว big class เนี่ยมันเป็นอุปสรรคมันยิ่งใหญ่ของ teaching creativity หรือ teaching creatively แต่ว่าอาจารย์ท่านนี้ก็สามารถทำให้เราเห็นว่าการ random หรือการเล่นหรือวิธีคิดการเรียนการสอนทำให้อุปสรรคนั้นมันลดลง press ที่เมื่อกี้ที่พูดถึงก็คือเรื่องของอุปสรรคสภาพแวดล้อมเนี่ยอาจารย์เกือบทุกท่านเลยพูดถึง big classroom big group of students นะคะแต่ว่าเกือบทุกท่านเหมือนกันเราก็เห็นว่าเอาชนะได้ก็ไม่ได้เป็นปัญหา
ทั้งที่บอกมันหนักจริงนะมีเด็ก200แต่ว่าข้อจริงก็จัดการได้นะคะแรนดอมเรียกออกมาอะไรอย่างนี้แล้วก็ที่ไม่ได้เขียนในนี้ก็คือเรื่องของภาระการสอนที่อาจารย์มหาวิทยาลัยก็จะบอกว่ามันเยอะมากเตรียมไม่ทันอะไรต่างๆแต่ว่าเขาก็จัดการเวลาแล้วก็จัดการเรียนการสอนได้โดยที่คือไม่ต้องวางแผนเลคเชอร์ตลอดเวลาแต่วางแผนให้มีการเด็กเอากลับไปทำบ้างมีการฟลิปคลาสรูมเหมือนที่ดร.นานาพูดถึงฟลิปก็คือบางส่วนให้เด็กไปศึกษาเองแล้วก็กลับมาทำที่มหาวิทยาลัยหรือทำการบ้านในมหาวิทยาลัยแล้วไปเรียนที่บ้านทางอินเทอร์เน็ตนะคะอันนี้ก็เป็นการช่วยเรื่องของเวลาที่อาจารย์มหาวิทยาลัยไม่มีที่ยังขาดอยู่นะคะ Equal attention to students and walking around in classroom นี่คือวิธีเอาชนะไอ้กลุ่มเด็กกลุ่มที่เยอะแล้วก็อาจจะบางคนไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจก็จะเดินดูแล้วก็ randomly call up students to do activity in front of the class นะคะอันนี้ก็จะเป็นเห็นภาพของ lecture hall สิ่งที่อาจารย์เรียกออกไปก็จะมีเหมือนกับเอาไปช่วย demonstrate ที่ว่าโมเลกุลจำได้ว่าอาจารย์สอน organic chemistry แล้วก็จะมีเรื่องของโมเลกุลที่มันต้องมีการเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยก็จะแสดงท่าเป็นมือเป็นอะไรต่างๆนะคะอันนี้และอันนี้ก็จะให้เห็นว่าเป็นกลุ่มอันนี้ก็เป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งของคณะครุศาสตร์ที่เป็นที่เด็กเสนอชื่อให้เป็นผู้มีความคิดสร้างสรรค์นะคะก็จะเดินดูแล้วก็ส่งเคสไปอันนี้สิ่งวิชาที่อาจารย์สอนคือ mental health school mental health นะคะสุขภาพจิตในโรงเรียนก็จะให้เคสตัวอย่างว่าถ้าเด็กมีอะไรนะมีปัญหากับเพื่อนแล้วก็ไม่อยากมาโรงเรียนอะไรต่างๆในเคสที่ยกขึ้นมาแล้วก็ให้เด็กมาไปทำนะคะมีคำถามหนึ่งจากอาจารย์บอกว่าทำยังไงจะทำให้กีฬาสีไม่เป็นการแบ่งสีอาจารย์ถามอันนี้นะคะทำไงให้กีฬาสีไม่เป็นการแบ่งพรรคแบ่งพวกไม่แบ่งสีแต่ว่าจำเป็นต้องเล่นกีฬาสีเนี่ยเพราะว่าปัญหาที่เกิดในโรงเรียนก็คือเมื่อไหร่แบ่งสีก็จะเกิดการตีกันแล้วฉันสีนี้เธอสีนี้แล้วก็สะท้อนเหมือนกับสังคมเราที่เป็นอยู่ตอนช่วงนั้นด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นคำถามที่โยนไปให้เด็กแล้วก็คิดสอดคล้องกับสิ่งที่จะต้องเจอจริงในชีวิตเด็กก็ทำไงดีถ้าต่อไปเราอยู่โรงเรียนแล้วเด็กมันตีกันเราจะช่วยเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ teaching for creativity ในส่วนของ process เนี่ยเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่อาจารย์ทำแล้วก็สร้างให้เกิด creativity กับนิสิตนักศึกษาก็คือพยายาม enhance หรือพยายามพัฒนาความคิดสร้างสรรค์นะคะโดยที่ผ่านการ risk taking ลองผิดลองถูกเอาเลยไม่ต้องกลัวนะคะอย่างตัวอย่างของภาษาอังกฤษอาจารย์ก็จะให้คิดessay journal essay เขียนมาเลยมีอะไรเขียนมาแปลว่า risk taking ลองผิดลองถูกเขียนมาผิดถูกไม่เป็นไรแต่อาจารย์จะเขียนตอบคือคล้ายๆเขียนจดหมายตอบกันไปกันมานะคะเขียนตอบแล้วก็คอมเมนต์แต่ว่าไม่มีการตรวจgrammar ผิดให้เขียนมาก่อนแล้วค่อยว่ากันนะคะ Next student have habit of thinking นะคะก็เช่นมีการ brainstorm ในคลาสให้เด็กถามอะไรก็เปลี่ยนมาข้างๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ให้ get into small group นะคะแลกเปลี่ยนความคิด multiple strategies อันนี้ always เลยนะคะอันนี้สำคัญมากก็คือไม่มีอาจารย์คนไหนที่เราไปสังเกตหรือเก็บข้อมูลเนี่ยที่ใช้วิธีการสอนวิธีเดียวส่วนใหญ่จะมีอย่างน้อย50วิธีไม่ใช่55 ถึง 10อะไรอย่างเงี้ยนะคะใน1คาบบรรยายก็ต้องมีแหละส่วนใหญ่มีบรรยายแต่ว่าก็จะมี interactive activity ด้วยนะคะ give students the freedom to choose topics activities or types of assignment ก็คืออันนี้เป็นอีกตัวอย่างที่สำคัญให้เด็กเลือกว่าอย่างเช่นสอนการเขียนอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องหัวข้อเองอยากจะเขียนอะไรเขียนมานะคะหรือว่าเรื่องว่าจะนำเสนอแบบไหนนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนของ process ที่เห็นจาก focus group นะคะเด็กก็จะขอให้เด็กเขียนถึงอาจารย์เขาว่าเราเห็นคลาสของอาจารย์คนนี้เป็นยังไงเขาก็จะวาดรูปจะเห็นได้ว่าเขาเขียนนี้น่าจะหมายถึงอะไรคะ
ต้อง encourage ให้ everybody talk ใช่ไหมคะ talking อันนี้เห็นไหมคะใช่ พยายามให้เด็กคิดนะคะรูปเองเนี่ยเด็กตอนที่เราไปเรียกโฟกัสกรุ๊ปเราก็เจอเด็กที่คิดสร้างสรรค์นะผ่านแบบนี้เพราะว่าเวลาเราสัมภาษณ์เราจะเอากระดาษวางตรงกลางแล้วก็ให้เด็กแต่ละคนเขียนวาดรูปก็ออกมาได้แบบนี้นะคะเห็นภาพชัดเจนเลย Our teacher makes us think and talk while she is listening นะคะ listening ก็เป็นอีกสกิลหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันก็คือรับฟังความคิดเห็นคือถ้าบอกว่า encourage ให้ talk ว่า teacher บอกไม่ผิดอันนี้ก็จะทำให้ discourage แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะ talk ต่อไปนะคะproduct ในส่วนของ product ที่บอกว่า teaching for creativity ก็คือทำให้เด็กเนี่ยอยากจะ create original teaching aid คือเราอย่างตัวอย่างของในคณะครุศาสตร์ที่มีสิทธิ์จะต้องออกไปฝึกสอนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเด็กมีปัญหาอับจนหนทางว่าจะทำสื่อยังไงนะคะก็ในวิชาหลายวิชาในคณะครุศาสตร์ที่เราไปดูเนี่ยก็เห็นว่าเขาพยายามให้เด็กเนี่ยมี original teaching aids หรือ teaching ideas นะคะให้ออกแบบเองให้มีความคิดสร้างสรรค์นะคะเช่นครูจะบอกว่าครูจะเล่าให้ฟังว่าอาจารย์ผู้สอนจะเล่าให้ฟังว่าเวลาที่ครูจะเตรียมสอนเนี่ยทุกอย่างเป็นสื่อการสอนได้เช่นท็อปฮิตของอาจารย์ท่านหนึ่งก็คือไอ้ที่ส่งมาบ้านเราบ่อยๆไอ้ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรต่างๆพวกบัตรลดโฆษณาคูปองเนี่ยให้ตัดเก็บไว้เอาไปทำอะไรเอาไปทำสื่อใช้ยังไงดีที่เหนือวิชาจริงใช้ได้ทุกวิชาเลยแล้วผมว่าเราคิดดูสิเราใช้อะไรได้มันส่งมาที่บ้านมันเป็นหนาปึกมีทั้งรูปสวยงามมีราคามีคูปองลดราคามีตัวเลขเอาไปใช้ได้ไหมนะคะเนี่ยก็อาจารย์ก็พูดให้เด็กได้คิดให้นิสิตครูได้คิดนะคะ